Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Референдум ауадзыны тыххӕй цӕуы дискусситӕ, уый тыххӕй сты экспертты хъуыды. Ацы аз горӕт Цхинвалы арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнадон автотранспорты уромӕн бынӕттӕй дӕс. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг ацы аз нысангонд цӕудзӕн ӕндӕр хуызы. Банкеттӕ арӕзт цӕудзысты фӕлварӕнты фӕстӕ. Хуссар Ирыстойнаг студенттӕ хайад райстой Дагъистаны ӕхсӕнадӕмон форумы. Референдум ауадзыны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы инициативӕ стыр резонанс райста ӕхсӕнады рдыгӕй. Республикӕйы политикон арӕзтады тыххӕй 2014 азӕй фӕстӕмӕ не хсӕнад фӕдих дыууӕ хайыл. Иутӕ дзурынц Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны тыххӕй, иннӕтӕ та дзурынц куыд хицӕн паддзахад, афтӕ Уӕрӕсеимӕ ӕнгом интеграцийы тыххӕй. Ахӕм уавӕры ист ӕрцыд оптималон уынаффӕ. Адӕм референдумы фӕрцы сӕхӕдӕг республикӕйы Конституцимӕ бахӕсдзысты ивындзинӕдтӕ, кӕцы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ парламентӕн фадат ратдзӕн, цӕмӕй бахатой Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны тыххӕй. Ахӕм уавӕры скъуыддзаггонд цӕуы юридикон ныхмӕвӕрд, кӕцы фӕзынд, раздӕр цы дыууӕ референдумы уагъд ӕрцыд, уыдон фӕстиуӕгӕн. Ацы темӕйы тыххӕй у экспертты хъуыды. Референдум ауадзыны фӕдыл президенты инициативӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнады ӕвзӕрын кӕны карз дебаттӕ. Кӕронмӕ ӕмбӕрстгонд не сты референдум ауадзыны формӕ ӕмӕ нысаниуӕг дӕр, фӕлӕ уыимӕ иумӕ ӕвзӕры ахӕм хъуыдытӕ дӕр, ӕмӕ бӕрӕг тыхтӕ кӕй дихтӕ кӕнынц ӕхсӕнады ӕмӕ кӕй зыгъуыммӕ кӕнынц адӕмы хъуыды. Гуырдзыстоны фашизмы ныхмӕ сӕрибардзинады тохы алы рӕстӕджы дӕр Хуссар Ирыстоны сӕйраг ӕмӕ бындурон хъуыды уыд хӕдбардзинад райсын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуын, банысан кодта йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг. Ацы референдум дӕр у Уӕрӕсемӕ бацӕуыны фӕдыл къахдзӕф. Президенты инициативӕ у раст ӕмӕ арӕзт ӕрцыд афоныл, нымайы эксперт Джиоты Мурат. Цы фӕндагыл рацыдыстӕм ӕмӕ нӕм цы фӕлтӕрдзинад ис, уыдон равдыстой, Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ӕнцондӕр кӕй у ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсеимӕ ӕмцӕдисӕй цӕрын. Леонид Харитонович Тибилов неоднократно озвучивал свою приверженность и приверженность на руководство Республики Южная Осетия к воссоединению с Российской Федерацией. Об этой инициативе, то есть проведении референдума по внесению изменений в Конституцию Республики Южная Осетия, Леонид Харитонович Тибилов говорил еще в своем послании парламенту и народу Южной Осетии в феврале текущего года. Референдум ауадзыны нысан у адӕмы хъуыды базонын республикӕйы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Дзырд цӕуы дӕсӕм статьяйыл, кӕцыйы дзырдӕуы, Республикӕ Хуссар Ирыстонӕн бар ис ӕндӕр паддзахадимӕ ӕмцӕдис кӕнын ӕмӕ уыцы бӕстӕйы органтӕм йӕ барты иу хай раттын сӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Для того, чтобы ставить вопрос о вхождении Южной Осетии в состав Российской Федерации в качестве субъекта, нужно, чтобы это дело было юридически обосновано. И вот предлагаемый вариант референдума даст это право народу и руководству Южной Осетии обосновать это юридически. Не будем снимать со счетов, что за этими нашими шагами будут наблюдать не только наши друзья, но и наши недруги. Поэтому любой наш шаг должен быть юридически обоснован. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы раразмӕгонд ӕрцӕудзӕн Конституцийы ацы статьямӕ ахӕм мидисимӕ абзац бахӕссын. 1995 азы ӕнудӕсӕм январы уагъдцӕуӕг ӕппӕтадӕмон хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгты бындурмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны президент республикӕйы парламентӕй бар райсгӕ йӕ бон у Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадмӕ бахатын, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ист ӕрцӕуа Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ, куыд ацы бӕстӕйы ног субъект, афтӕ, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ бафысса ӕмбӕлон бадзырд. Вот этот референдум даст полномочия, право и обязанности президенту Республики Южная Осетия, парламенту Республики Южная Осетия выступать от имени народа Южной Осетии в этом вопросе. То есть референдум делегирует им эти права. И получится так, что президент не от себя лично обращается, как многие сейчас говорят, а обращается от имени народа Южной Осетии. Кроме того, говоря о вхождении Южной Осетии в состав России, ни в коей мере мы не должны снимать со счетов международное политическое положение, то есть международные политические условия. Для того, чтобы этот вопрос был положительно решен, нужно, чтобы Этому способствовала не только наша воля, не только наши желания, но и условия, которые бы позволили Российской Федерации принять Южную Осетию в свой состав. То есть международная ситуация должна этому благоприятствовать. Ахӕм формулировкӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ 1992 ӕмӕ 26 азты цы референдумтӕ уагъд ӕрцыд, уыдоны ныхмӕвӕрдтытӕ кӕй ис. Фӕстаг референдум, кӕцы уагъд ӕрцыд 2006 азы, ӕххӕстбартӕ нӕ дӕтты Уӕрӕсейы Федерацимӕ бахатынӕн йӕ скондмӕ бацӕуыны тыххӕй. Ахӕм уагӕвӕрд сӕвзӕрд 2006 азы уагъд ӕрцӕуӕг референдумы фӕстӕ. 1992 азы ӕнудӕсӕм январы ӕппӕтадӕмон хъӕлӕс кӕнынмӕ хаст ӕрцыд дыууӕ фарсты: Разы стут ӕви нӕ, цӕмӕй Республикӕ Хуссар Ирыстон у хӕдбар, ӕмӕ разы стут ӕви нӕ, Уӕрӕсеимӕ баиуы фӕдыл. 1995 азы фыццӕгӕм сентябры Уӕлдӕр Советы рахӕсгӕ фӕндонимӕ дыууӕ фарсты фӕдыл дӕр хъӕлӕс кӕнгӕйӕ адӕмы 99 проценты онг радтой ӕвӕрццаг дзуапп. 2006 азы 12 ноябры референдум уагъд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу фарсты фӕдыл: Разы стут ӕви нӕ, цӕмӕй Республикӕ Хуссар Ирыстон бахъахъхъӕна йӕ ныры статус хӕдбар паддзахады фӕдыл ӕмӕ нымад ӕрцӕуа дунейы ӕхсӕнады ӕрдыгӕй дӕр. Ацы фарсты фӕдыл дӕр ӕвӕрццаг дзуапп радтой адӕмӕн сӕ 99 проценты. Кӕд 2006 азы референдумы хъуыды ӕмӕ нысан уыд Гуырдзыстонӕй хӕдбардзинады фӕндаг бафидар кӕнын, уӕддӕр 2006 азы референдум юридикон цӕстӕнгасӕй растыл нӕ нымайы ӕмӕ дызӕрдыггаг кӕны Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны фӕдыл 1992 азы уагъд ӕрцӕуӕг референдумы хатдзӕгтӕ. Уӕлдӕр ранымайгӕ уавӕры Хуссар Ирыстоны адӕмы тырнынад Уӕрӕсеимӕ баиуы фӕдыл ног референдум ауадзын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. После признания Республики Южная Осетия в 2008 году Российской Федерацией, потом другими государствами, сложились, конечно же, другие международно-правовые условия. И действующая Конституция, которая была принята всенародно, закрепила ту ситуацию. Сейчас для того, чтобы независимая Республика Южная Осетия говорила о вхождении своем в состав другого государства, нужно, чтобы в действующую конституцию было внесено соответствующее дополнение, которое может произойти только в результате референдума. Джиоты Мурат ма нӕ разы бирӕ дызӕрдыгдзинадимӕ, зӕгъгӕ, Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕсгӕйӕ, хӕлд ӕрцӕудзысты нӕ паддзахадиуӕгады арӕзтады бындуртӕ. Это не противоречит Конституции. И для того, чтобы мы не нарушали нашу Конституцию, а наоборот дополнили вот этой нашей возможностью, и предлагается вот эта формулировка на референдум. Вот если эта норма будет закреплена в Конституции, то есть народ проголосует и будет закреплена в Конституции, то это будет юридическим нашим правом, верным шагом в этом нужном направлении. Уымӕй уӕлдай ма референдум ауадзыны хъуыддаг аиуварс кӕндзӕн ацы темӕйыл спекуляцитӕ ӕмӕ бар ратдзӕн афоныл ӕнӕ референдум уадзгӕйӕ Уӕрӕсемӕ бахатынӕн йӕ скондмӕ бацӕуыны тыххӕй. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». 2008 азы Транскамы фӕндаджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уагъд не рцыдысты ӕмбӕлон уагыл, цыбыр рӕстӕгмӕ фӕндаг фехӕлд, бирӕ рӕтты скалд асфальт. Уымӕ гӕсгӕ ацы бонты фӕндагыл райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цалдӕр боны размӕ арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсеимӕ цы фӕндаг иу кӕны, уыцы Транскавказаг магистралыл. Фӕндаг рагӕй у капиталон ӕгъдауӕй цалцӕг кӕнинаг. Фӕстаг хатт ма цалцӕггонд ӕрцыд 2010 азы хӕсты хӕдфӕстӕ. Уӕд фӕндагыл цы уӕрмытӕ уыд, уыдоны ныккалдтой хуыр. Хъыгагӕн, уӕды рӕстӕджы объекты арӕзтад ӕмӕ цалцӕг кӕныны рӕстӕджы цы серьезон хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд, уыдон нымӕцы уыд ацы фӕндаг дӕр. Хӕххон бынаты фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ цалцӕг кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты сӕрмагонд технологитӕ. Уыдон нӕ ӕрцыдысты хъахъхъӕд, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай куыстытӕ дӕр конд не рцыдысты гъӕдджынӕй. Хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг сты йӕ уӕлвӕд. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой фӕнд кӕны ӕппӕт куыстытӕ дӕр мӕй ӕмӕ ӕрдӕгмӕ бакӕнын. Нӕ сӕйрагдӕр фӕндӕгтӕй сӕ иу мӕнӕ Транскамы фӕндаг. Уымӕ гӕсгӕ иуыл сӕйрагдӕр хъусдард ацы фӕндагмӕ. Мӕнӕ уӕхуыдтӕг дӕр федтат Цхинвалӕй Джауы онг фӕндагӕн йӕ фӕрстӕ иуылдӕр сты сыгъдӕг. Ӕмӕ ирын та мӕнӕ ӕрывнӕлдтам ямочный ремонтмӕ. Ӕмӕ абоны боны онг алы бон мӕнӕ асфальт сӕвӕрдтам 300 метры. Ӕмӕ та абон дӕр мӕнӕ ноджы вӕрӕм асфальт. Ахӕм участокгӕнтты вӕрӕм ӕнӕхъӕнӕй. Тынг хӕлд кӕм у, уыцы бынӕттӕ вӕрӕм ӕнӕхъӕнӕй нӕ. Иннӕ бынӕттӕ та вӕрӕм, цы ёмкъотӕсты хӕлд нӕй, уыдон сывӕрджыстӕм ӕмӕ сӕ боремонт кӕнджыстӕм. Фӕндагӕй 4 километры бӕрц ӕрцӕудзӕн асфальтгонд, иннӕ хай та цалцӕггонд. Фӕндаджы арӕзтад хаст не рцыд инвестицион программӕмӕ. Ӕппӕт фӕрӕзтӕ дӕр хицӕнгонд ӕрцӕудзысты республикӕйы бюджетӕй. Ремонттӕ кӕнӕм олос дӕр, фӕлӕ бӕстон уӕртӕ ӕстӕмозӕй фӕстӕмӕ, ӕстӕмозы, форӕстӕмозы спецстрой сремонт кодта. Мӕ уӕддӕр уыди ахӕм гъӕдджын арӕзт. Мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ тагъд фехӕлдис. Мӕ ерын фарон дӕр сӕвӕрдтам цыдӕр участоктӕ ӕнӕхъӕн асфальттӕ. Ерын астӕу дӕр нӕ зӕрды ис. Нӕ тынг хӕлд бынӕттӕ ӕнӕхъӕнӕй сывӕрдзыстӕм, ӕмӕ иннӕ участоктӕ та басылчъаг кӕндзыстӕм. Фӕндагаразджыты куыстмӕ ницы фаутӕ ӕрхӕссӕн ис, ифтонг сты техникӕ ӕмӕ кусӕгдыхӕй дӕр. Черкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Абон у сӕудӕджерад ӕмӕ транспорты кусӕджы бон. Президент Тыбылты Леонид раарфӕ кодта ацы фӕдыздӕхӕны кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн, загъта сын фидар ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Ӕхсӕнадон транспортӕн уромӕн бынӕттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты Цхинвалы. Ацы хъуыддаг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ арӕх цӕрджытӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕруромын кӕнынц ахӕм бынӕтты, цыран фӕндагон змӕлды фӕткмӕ гӕсгӕ уромыны бар нӕй. Цхинвалы администраци фӕнд кӕны горӕты уӕнгтыл ӕхсӕнадон транспортӕн ӕруромӕн бынӕттӕ саразын. Горӕты администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Тыбылты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз арӕзт ӕрцӕудзӕн авд ног ӕруромӕн пункты. Горӕты службӕтӕ паддзахадон автоинспекцийы къухдариӕгадимӕ иумӕ равзӕрстой иууыл проблемондӕр бынӕттӕ. Ӕввахс рӕстӕджы уал ацы куыст баконд ӕрцӕудзӕн горӕты сӕйрагдӕр бынӕтты. Мы полностью объездили некоторые маршруты города, автотранспортные маршруты города, и составили схему, план по определению мест остановок общественного транспорта, где необходимо установить стационарные крытые остановки общественного транспорта. Также мы определили места по установке дорожных знаков, остановка общественного транспорта. Сейчас нами будет подготовлена документация, и согласно этой документации мы составим смету расходов. Ӕхсӕнадон транспорты ӕруромӕн бынӕтты проблемӕ тыхсын кӕны куыд цӕрджыты, афтӕ шофырты дӕр. Цалдӕр уромӕн бынаты арӕзт ӕрцыд горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт куы фесты, уый фӕстӕ, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон фаг не сты. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Иуӕндӕсӕм къласонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Уыцы бон уагъд цӕудзысты алыхуызон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Ивгъуыд азтӕм абаргӕ ацы аз бӕрӕгбон нысан кӕныны хъуыддагмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Уыдон фӕдыл у Плиты Яны репортаж. Иуӕндӕсӕм кълӕсты рауагъдонтӕ цалдӕр мӕйы раздӕр сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц сӕ царды иууыл ахсджиагдӕр бонмӕ. Рауагъдон балмӕ уӕлӕдарӕс равзарын, развӕлгъау кафейы кӕнӕ хӕрӕндонимӕ бадзурын. Ацы хъуыддӕгтӕ свӕййынц рауагъдонты сӕйрагдӕр хъуыдыйӕгтӕ. Фӕлӕ ацы аз программӕ фӕивдӕуыд. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад цы уагӕвӕрд бацӕттӕ кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕвыгӕтты цӕлы фынгтӕ аразын не мбӕлы. Ахӕм фӕндон рахӕссын бахъуыд, фӕстаг азты рауагъдон банкеттӕ куыд уагъд цӕуынц, уыдӕттӕ хынцгӕйӕ. Ахуырады министрады кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, хӕлд цӕуынц педагогикон этикӕйы нормӕтӕ. 25 мая, еще раз повторяю, это праздник последнего звонка. Они еще не выпускники, они еще не закончили школу. Впереди итоговая аттестация. И мы считаем некорректным, нетактичным поведение наших детей, которых мы должны учить очень многим вещам, и этике, и эстетике, и тому, что мы называем их дал. И когда 25 мая за стол садятся и преподаватели, и родители, и ученики, то нарушается, наверное, один из самых основных критериев, что ли, догм – это субординация. Это никакой субординации за этим столом нет. Через 2 дня те же самые ученики сдают экзамен тем же самым преподавателям, с которым 2 или 3 дня назад они так весело, тепло и дружески общались за накрытым столом. Программӕйы иннӕ хай баззад ӕнӕаивгӕ. Уыцы бон ӕппӕт скъолаты айзӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг, ӕвдыст ӕрцӕудзысты концертон программӕтӕ, кӕцыты бацӕттӕ кӕндзысты ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты, кӕцы фӕстаг рӕстӕджы уагъд цыдис талф-тулфӕй, уымӕн ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕрыл нымад цыд хӕрӕндоны цы мадзал уагъд цыд, уый, ӕмӕ-иу рауагъдонтӕ дӕр тагъд кодтой уырдӕм. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады рахӕсгӕ уынаффӕ куыд ӕххӕст цӕудзӕн, уымӕ сӕ хъус дардзысты барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Уыцы хсӕв уагъд цӕудзысты рейдтӕ дӕр. Встречать или не встречать тот или иной день очень торжественный день в жизни и детей, и их родителей. Поэтому мы предлагаем вернуться к тому, что всегда было доброй традицией в нашем городе. Утром это праздник последнего звонка, вечером это большой праздник на площади. Если та или иная школа хочет предложить своим ученикам веселый капустник с участием и учителей, и детей, это игры, это поздравления, это пожелания. То, что как раз мы подразумеваем в хорошем смысле под словом «капустник», конечно, мы запретить не можем. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад фехъусын кодта скъолаты къухдариуӕггӕнджытӕн, цӕмӕй развӕлгъау бацӕттӕ кӕной сӕ рауагъдонты. Уагӕвӕрдтӕ сӕм ӕрвыст ӕрцыдысты фыццаг семестры. Нас поддержали и учителя, нас поддержали, самое главное, родители, и с пониманием отнеслись сами дети. И вот как был задан вопрос, я считаю, что когда дети прекрасно сдадут свои экзамены, когда они получат именно свои аттестаты зрелости, когда они станут абитуриентами, то в хорошие былые советские времена, будучи я выпускником, у нас было то же самое. И там уже основную часть, я считаю, что уже ребенок, будучи, уже будет самостоятельным. Мах аныхас кодтам иуӕндӕсӕм къласонтимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон ацы хабарыл сӕмбӕлдысты фыццаг стыр ӕнӕразыйӕ, зӕгъы скъолайы директор. Ома, дам, кӕд ныронг рауагъдон изӕр нысан кодтой куыд сӕ фӕндыд, афтӕ, уӕд ныр махӕн цӕмӕннӕуал ис бар, зӕгъынц дыууадӕсӕм скъолайы рауагъдонтӕ, фӕлӕ уавӕр кӕддӕр хъуамӕ фӕива ӕмӕ цас раздӕр, уыйас хуыздӕр. Всех процедур выпускных экзаменов, они с поднятой головой могут и банкет провести, который останется им в памяти в жизни. Рауагъдонтӕн разӕй ис фӕлварӕнтӕ, уый фӕстӕ сын рӕстӕг уыдзӕн банкеттӕ аразынӕн дӕр. Сыгъдӕг цӕсгом ӕмӕ сӕ къухты аттестаттӕ куы уа, уӕд сӕ бӕрӕгбон уыдзӕн хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ сыл ныууадздзӕн ирддӕр тӕлмӕнтӕ. Плитиана Чехойты Альдина, информацийы рауагъдабон. Паддзахадон университеты студенттӕ хайад райстой ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум «За взаимопонимание на Кавказе». Форум уагъд цыд дагъыстайнаг горӕттӕ Махачкала ӕмӕ Дербенты. Уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон студентон форум «За взаимопонимание на Кавказе» сӕйраг хай уагъд ӕрцыд Дагъистаны паддзахадон университеты. Форумы хайад райстой 105 адӕймагӕй фылдӕр, 22-35 азы кары онг. Уыдон уыдысты Цӕгат Кавказы паддзахадон ӕмӕ ӕнӕпаддзахадон фӕсивӕдон организациты ӕмӕ уагдӕтты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадӕмон организациты студентон хиразамынады ӕмӕ патриотон баиугӕндты кусджытӕ, ӕвзонг ахуыргӕндтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Алы делегацийы дӕр уыд дыууӕ ахуыргӕнӕджы ӕмӕ дыууӕ студенты. Это не просто студенты, студенты-отличники и студенты, которые входят в студсовет и в студактив Юго-Осетинского государственного университета. Преподаватель кафедры факультета журналистики Зарина Качмазова и руководителем делегации по общему решению была обозначена я. Форум был очень содержательным и интересным. Он проходил непосредственно в Дагестанском государственном университете. Форумы сӕйраг нысан уыд фӕсивӕды хсӕн ӕхсӕннационалон ахастытӕ райтынг кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты культурӕимӕ базонгӕ уӕвын. Форумы хайадисджытӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты базонгӕ сты социалон архайд, информацион тыгъдад, адӕмон дипломати ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты зонадон-практикон куыстытимӕ. К каждой секции прикреплялся определенный эксперт. Нашим экспертом был Михаил Чернов. Это довольно-таки известный журналист. Он с 2002 года по 2008 год работал на территории как Республики Южная Осетия, так и Абхазии. То есть у него огромное количество статей про Южную Осетию, про Абхазию. Довольно-таки тепло нас принял. Значит, основополагающая цель, которую мы обозначили, то есть задачу, которую мы поставили перед собой, чтобы кавказские вопросы как можно чаще попадали на общероссийскую информационную повестку. Хуссар Ирыстоны делегацийӕ дарддӕр ма форумы хайад райстой Цӕгат Ирыстоны, Абхаз, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкесск, Мӕхъӕл, Цӕцӕн, Адыгей, Хъалмыхъ, Ставропол, Краснодар, Хъырым, Севастопол ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты делегацитӕ. Итогом этого форума что мы хотим сказать? То, что каждый по окончанию форума выбрал какое-то одно направление, по которому будет работать. Значит, каждая республика взяла какое-то одно направление. Мы взяли подготовку на себя видеороликов, работу с блогерами и размещение кавказского контента на российских порталах. Вот если мы это сумеем реализовать, то это будет очень хорошо. Мы начали над этим работать, надеемся, что это у нас получится. Форумы куысты хатдзӕгты бындурыл бафыст ӕрцӕудзӕн дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Форумы программӕмӕ ма хаст ӕрцыд культурон хай дӕр. Делегацитӕн организацигонд ӕрцыдысты экскурситӕ Махачкалайы, рагондӕр горӕт Дербент ӕмӕ музейтӕм. Нам провели огромное количество экскурсий, экскурсии по вузу, по городу Махачкала, и нас отвезли в один из древнейших городов Дагестана, Дербент. По преданию ему около 2000 лет, показывали крепость, крепость Нарымкала, побывали в армянской церкви, в мечети. То есть в музее. Это было все очень интересно, ново. Мы познакомились с огромным количеством людей. Фӕсивӕдон форум фӕцис концертон программӕйӕ, кӕцыйы хайад райстой Дагъыстаны паддзахадон университеты аивадон коллективтӕ. Форумы куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты сертификаттӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей ӕмӕ паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимы номыл, кӕцытӕ стыр ӕххуыс бакодтой делегацийы арвитыны хъуыддаг сорганизаци кӕнынӕн. Афтӕ ма сын лӕвӕрд ӕрцыд зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд интеллектуалон хъазт «Брейн-ринг» хӕцрайстой фараст командӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Темӕ дарддӕр кӕны Уттаты Алюна. Курдиатджын фӕсивӕды фарс балӕууын, афтӕ ма интеллектуалон хъӕзтытӕ популяризаци кӕнын ӕмӕ нӕ республикӕйы ног интеллектуалон клубтӕ саразыны нысанӕн Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет районты ӕмӕ горӕты скъолаты хсӕн ауагъта интеллектуалон хъазт Брейн-ринг. Хайад дзы райстой фараст командӕйы. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей банысан кодта, ацы интеллектуалон хъазты цы командӕ фӕуӕлахиз уа, уый ахӕм хъӕзтыты дарддӕр дӕр хайад кӕй исдзӕн нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ. Для чего это делается? В первую очередь, конечно, безусловно, для того, чтобы немного, немного поднять уровень, во-первых, интеллекта у наших старшеклассников, ну и, во-вторых, наша команда обычно впопыхах собиралась для того, чтобы участвовала в турнире в Северной Осетии по этой игре Brain Ring. Что в корне неправильно. Мы посчитали, что нужно проводить здесь республиканские соревнования, и уже потом, сформировав ту лучшую сборную, отправлять ее для участия вот в чемпионате Северной Осетии. Зассеты Сергей ма загъта, зӕгъгӕ, хорз уаид, ахӕм хъӕзтыты хайад куы исиккой нӕ республикӕйы алы район дӕр. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хъӕзтытӕ уадзыны стыр ахъаз у фӕсивӕды размӕцыдӕн. Очень много команд изначально заявило желание участвовать в этом турнире, в этом конкурсе, но в течение каких-то обстоятельств, в основном это, конечно, районные команды, они не смогли приехать. Это и команда города Кваисы, это команда Цхинвальского района, это село Цунар. Ну и практически остальные районы тоже, Ленингорский район опять никак не представлен. Ввиду того, что, ну, прямо скажу, иногда администрация районов не находит тех средств для того, чтобы привести сюда школьников и чтобы они могли проучаствовать. И это касательно не только данного мероприятия, да, брейн-ринга, вообще любые мероприятия, в том числе и спортивные, которые мы проводим, очень пассивно районы относятся к этим мероприятиям и не могут. Возможно, на это есть объективные причины. Те соревнования, те мероприятия, которые проводятся, они проводятся прежде всего для всей молодежи, не только молодежи города, а молодежи и района в том числе. Поэтому я бы, пользуясь случаем, хотел обратиться к главам администрации, чтобы они всячески помогали своей молодежи для того, чтобы вот они могли посещать и такие мероприятия. Командӕты хъазтӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Интеллектуалон хъазт брейн-рингы темӕ уыд «Сто великих людей, сто великих чудес света» ӕмӕ «Сто великих чудес природы». Фараст командӕйӕ финалмӕ ахызтысты ӕрмӕстдӕр ӕртӕйӕ. Фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы командӕ «Барсы», дӕсӕм астӕуккаг скъола «Фаллагфарс» ӕмӕ Бехъмары скъолайы командӕ. Хъазт уыд цымыдисон, алкӕцыдӕр сӕ тырныдта фыццаг бынат бацахсынмӕ. Ӕртыккаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Бехъмары скъолайы командӕ, дыккаг къӕпхӕнӕй дӕсӕм скъолайы командӕ ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломӕй та хорзӕхджын ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы командӕ «Барсы». Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй дӕр. Спасибо всем за участие в сегодняшней игре. Игра интересная. Надеюсь, финалисты или финалист видит уже на российский этот этап игр. И там тоже покажут хороший результат. Интеллектуалон хъазты уӕлахиздзаутӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой хъазты организатортӕн. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ абон цы конкурс цыди, уый. Мӕ стыр бузныг зӕгъын ӕппӕт адӕмӕн дӕр, чи нын не фарс чи уыдис, уыдонӕн дӕр ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕн дӕр. Тынг райгуырдтӕн, ӕрысы къостӕй дӕр, мӕ командӕйӕ дӕр, особенно мӕхицӕй. Исынкӕ нӕ нӕ сиамудтой. Ахӕм хъӕзтытӕ уадзын та скъоладзауты хсӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ ахуырдзаутӕ рӕзынц алыварсонӕй, тырнынц ноджыдӕр фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны хъайтартӕ Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕты рухс нӕмттыл горӕты турнир баскетболӕй. Лӕппуты командӕты хсӕн фӕуӕлахиз дыккӕгӕм скъолайы командӕ, кӕцы финалы рамбылдта гимнази Альбионы командӕ. Ӕртыккаг та ссис ӕртыккӕгӕм скъолайы командӕ. Ныр та турниры призтыл тох кӕндзысты чызджыты командӕтӕ. Футболӕй Уӕрӕсейы чемпионаты дыккаг къорды уыдысты дыууын фыццӕгӕм туры хъӕзтытӕ. Дзӕуджыхъӕуы Алани фысымиуӕг кодта Тъерек дыууӕйӕн. Хъазты райдианы хыгъд байгом кодта Аланийы хъазӕг Мӕхъиты Валери. Фембӕлды кӕронмӕ ма дзӕуджыхъӕуккӕгтӕн уыд цалдӕр хорз уавӕры пурти бакӕнынӕн, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой, ӕмӕ афтӕмӕй хъазт фӕцис иу нолы хыгъдӕй Аланийы пайдайӕн. Ацы уӕлахизы фӕрцы турнирон таблицӕйы схызт дуадӕсӕм бынатмӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.